taat kepada mereka dikarenakan mereka adalah orang-orang yang paling mengerti apa yang difirmankan oleh Allah Ta'ala, yang paling patuh kepada Allah Ta'ala dan yang paling mengerti tentang syariat. وكذلك أمرنا باتباع الصحابة الكرام وأهل البيت الطاهرين لكونهم خير من يترجم الوعي لوحي الله والعمل به. Begitu pula kita diwajibkan, diharuskan untuk mengikuti sahabat-sahabat yang mulia serta ahli bait keturunan Rasul sallallahu alaihi wasallam yang mulia, sebab mereka adalah orang yang paling mengerti di dalam menerjemahkan jalan dan metodenya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang didapat dari Allah. كما أمرنا أن نرجع إلى العلماء المخلصين الصادقين لأخذ الفتوى عنهم لكونهم خير من يكشف لنا ما اختبأ في الكتاب والسنة من الدلالة. Sebagaimana kita diharuskan untuk merujuk segala perkara kita kepada para ulama yang istiqamah, sebab mereka adalah orang-orang yang paling mengerti di dalam pemahaman dari Alkitab dan As-Sunnah yang mulia. وجميع من ذكرنا من النبيين والصحابة وآل البيت والعلماء العاملين ليس فيهم من يملي علينا بهواه ولا بنفسه ولا برايه ولا بفكره ولكن بعبوديته لله وخضوعه لجلال الله وأخذه عن الله. Dan semua yang kita sebutkan dari para nabi-nabi, dari para sahabat, dari para ahlul bait, dari para ulama, dari para salihin, tidak ada seorang pun dari mereka yang menyampaikan sesuatu kepada umat berdasarkan hawa nafsunya atau pemikiran pribadi dia atau akalnya pribadi, tapi semuanya memfatwakan sesuatu berdasarkan penghambaan diri mereka yang mutlak kepada Allah Ta'ala. وقد بين الله هذه الحقيقة. Allah Ta'ala telah menjelaskan tentang hakikat ini. قال وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأتي بقرآن غير هذا أو بدله. Allah Ta'ala firmankan di dalam Al-Quran, manakala didatangkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang-orang yang mengikuti hawa nafsunya, mereka berkata, coba ganti dengan ayat yang lain selain daripada perkara ini. Mereka ingin mencari dengan hawa dan akalnya. دور لنا شيء مناسب. Mereka berkata, cari kepada kita, berikan kepada kita sesuatu yang cocok bagi akal kita. راعنا في بعض أحوالنا. Coba tolong hargai kami di dalam beberapa keadaan pribadi kami. هاتي غير هذا. Bawakan yang lain sebab kami nggak cocok dengan yang ini. فحسم الله الموقف فقال قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tegaskan, katakan wahai Nabi Muhammad, saya bawa ini semua bukan dari nafsu saya, tetapi saya hanya mengikuti apa yang diwahyukan Allah atas saya. وقال له في الآية الأخرى إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Dan Allah Ta'ala berfirman di dalam ayat yang lain tentang seorang Nabi yang mengatakan, aku khawatir kalau aku melanggar apa yang diwahyukan oleh Allah Ta'ala turunkan azab terhadap diriku. ولوعي هذا السمو قالت ملكة بلقيس لما أسلمت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. وما قالت لسليمان وقالت مع سليمان لإله واحد أسلمنا وآمنا أنه نبي به نقتدي لكن لكونه من عند الله. Dan di dalam pemahaman yang mulia yang agung ini, apa yang diceritakan oleh Allah Ta'ala tentang Ratu Balqis tatkala dia masuk Islam dan beriman dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Sulaiman, dia berkata, ya Allah, sesungguhnya aku beriman bersama Nabi Sulaiman. Beriman kepada siapa? Kepada Allah Ta'ala bersama Nabi Sulaiman. Sebab tahu walaupun dia mengenal Allah dari tangan Nabi Sulaiman, namun dia bersama Nabi Sulaiman, dia menghambakan dirinya kepada Allah Ta'ala yang Maha Esa. الحرية الواسعة للبشر لا يأتي بها غير دين الإسلام ولا أي نظام في العالم. Dan ini adalah kemerdekaan, kebebasan yang dibawakan di dalam agama Islam, tidak ada di dalam agama-agama yang lain. فأنظمة العالم التي تدعي الحرية والديمقراطية تقسم الناس ما بين مجن ومجنن له وما بين واضع للأمر وما بين مرغوم عليه يستسلم له.
Sebab aturan-aturan selain daripada agama Islam yang ada di dunia ini dari zaman dulu hingga zaman sekarang, mereka itu terbagi menjadi dua kelompok, antara yang mentaati, yang ditaati, ataupun yang meletakkan aturan, ataupun yang harus patuh kepada aturan tersebut. ثم بعد ذلك يوزعون ما يسمى بالصلاحيات لكل صاحب رتبة، والصلاحيات وواضعها والمتصرف فيها صنع بشر يحكم بشرا، فبعضهم اتخذ بعضا أربابا من دون الله. Dan mereka terbagi atas kasta-kasta tertentu, yang mana kasta yang di bawah dia harus taat kepada yang di atas sesuai dengan kemaslahatan ataupun kepentingan pribadi dari orang yang ada di atasnya dia, yang mana ini merupakan bentuk penghambaan mereka atau pengangkatan Tuhan terhadap apa yang ada di atasnya. فحق لمن وعى الإسلام أن يخاطب العالم أن ينقذ نفسه من استعباد بعضهم ببعض إلى حرية يعبدون فيها الحي القيوم. Dan sungguh sesuatu yang hak, sesuatu yang harus bagi orang yang mengerti tentang hakikat Islam ini untuk mengajak hamba-hamba Allah subhanahu wa ta'ala agar mereka tidak mengangkat Tuhan selain Allah subhanahu wa ta'ala, dan bersama-sama menghambakan diri mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang Maha Esa. فإن أبوا ذلك فعندنا العزة بهذا الخضوع لله، ونابى أن نتحول إلى عبدة لهم أو خاضعين لما يأتي منهم، فلا نحكم إلا منهج الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Dan seandainya mereka enggan untuk menghambakan secara totalitas diri mereka kepada Allah subhanahu wa ta'ala, maka kita sampaikan tentang ajaran Allah subhanahu wa ta'ala. Bila mereka berpaling, persaksikanlah bahwasanya kita adalah kaum muslimun yang berserah diri kepada Allah ta'ala secara sepenuhnya. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. Yang mau beriman silahkan dia beriman, yang mau tidak beriman silahkan dia menjadi kufur. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. Tidak ada paksaan di dalam agama, firman Allah subhanahu wa ta'ala, sebab sungguh kebenaran telah menjadi nyata. أما أن نحول إلى أتباع وأذناب تفرض علينا الأمور ونخون الأمانة في شريعة الله فلا اشهدوا بأننا مسلمون. Adapun kita memaksakan sesuatu di dalam agama Allah subhanahu wa ta'ala, maka hal ini tidak kita lakukan. Kita tidak memaksakan daripada amanat, sebab ini adalah amanat yang harus mereka laksanakan satu sama lain di dalam menjalankan amanat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka persaksikanlah kita orang yang sepenuh hati menyerah, tunduk, patuh, menghamba kepada Allah ta'ala. أتجننون الحرية لمختلف الأديان والآراء، فإذا جاء الاستسلام لأمر الله تبارك وتعالى قلتم عندنا فوقه قانون لا شيء فوق الحي القيوم. Apabila mereka mengklaim kebebasan di dalam beragama, kemudian ketika disodorkan tentang agama Islam yang mengajak kepada kemerdekaan yang hakiki, mereka berkata kita masih punya aturan yang lain di atas aturan Islam. Maka ketahuilah kita tidak menerima aturan melebihi aturan Al-Hayyul Qayyum subhanahu wa ta'ala sebagai aturan yang tertinggi.